නිතර භාවිතා කිරීමට සුදුසු මහා බල සම්පන්න ආරක්ෂක ගාථා පෙළක්. Paṭhavī balasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo muniṃ metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā sabbepi sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasādaraṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ. Dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu te maṃ sadā. Paṭhavībalasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyamārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo muni metteyye pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devamahiddhikā. Te sabbe sukhitā hontu, mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe, bodhirāje ca sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārenubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.